Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni eite in i lungngai ding Lai Siangtho in ah Mate a lian 11, a neu 20 pan 30na hi ah i ngaihsut dingah, vangik puak a cihna le lungsim tawldamna cih mal nih eite in ah ngaihsut ding nei ni. Leitung i nuntakna ah vangik i cih bang hiam? I vangikte khat le khat kibang lo ding hi. Leitungah vangik ahi lungkhamna a nei lo kuamah om lo hi hang. Khat le khat zong i lungkhamnate kibang lo a, i vangik i puakte zong khat le khat kibang lo ding ahi hi. Pawlkhatte i vangik in ah innkuan sung buaina zong hi thei hi. Pawlkhatte i vangik in ah khua le tui gam buaina zong hi thei hi. Khat le khatte i buaina in ah nek le dawn zong hi thei hi. Khat le khat kibang lo hi hang. Ahi zongin ah tua vangik leitungah a nungta mi khempeuh vangik nei lo kuamah om lo hi. Ahi hang tua vangik puak dan, puak siam dan, san siam dan, thuak zawh dan kibang lo ahi hi. Ahih leh koi dan in ah i vangikte pua ding i hi hiam? In ah a nihna i genna sungah lungsim tawldamna kong pia ding hi ci-in ah Topa Jesu in a gen mah bangin lungsim tawldamna eite in ah bang hang nei lo i hi hiam? Lungsim tawldamna i neih lohna pen i leitung a i thuak gentheihna, buaina, haksatnate, tuate hang ahi hi. Tua khit teh lungsim tawldamna i ngah nadingin ah eite in ah lungsim tawldamna hong pia thei ahi Pa Pasian i bel loh hang zong hi ding hi. Pawlkhatte in ah leitung buaina, lungkhamnate hangin Pasian a nusia zong om thei hi. Pasian phawk loh hun zong om thei hi. Ahi hang pawlkhatte in tua dan leitung vangik lungkhamnate a neih ciangun Pasian phawk zaw semsem a, lungsim nopna, lungnopna, tawldamna a ngah uh hi. Ahih leh leitungah i nuntak sung teng tawldamna kua in hong pia hiam? I biak Pasian mah in hong pia hi. Late a lian 16, a neu 11na ah, nangmah in nuntakna lampi keimah nong lak hi. Nangma omna munah lungdamna lianpi om a, nangma taklamah nop tawntungnate a om hi, na ci hi. Nuntakna le lungnopna Pasian kiang bek a om hi. Leitung neih le lamte tung panin ah lungnopna taktak kizong thei lo ahi hi. Tua leitung neihsa lamsate kisam lo cihna hi lo in ah, a masa pen in ah tua leitung neihsa lamsate hong piapa Pasian i phawk ding tua a thupi pen ahi hi. Tua leitung neihsa lamsa hong pia Pasian phawk lehang leitungah zong nop kisa in ah, i lungsim zong nop in ah, tawldamna zong kingah cihna ahi hi. Isaiah a lian 12, a neu 2na sungah, en in, Pasian pen kei a hong hotkhiapa ahi hi. Amah ka muang ding a, ka lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian in thahatna le vangliatna hong pia, amah pen kei a hong honkhiapa ahi hi. Pasian in ah thahatna hong piapa ahi hi. Vangliatna hong piapa ahi hi. Tua ahih manin ah i leitung nuntakna ah i lungkham ciang, i dah i kah hun ciangin ah vangliatna le thahatna hong piapa i bel ding tuni Lai Siangtho in eite hong sam hi. Late 37, a neu 4na sungah, Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Eite in ah i leitung deihna hi ta leh, i kha ding i deihnate hi ta leh, hong pia in ah Topa Pasian bek ahi hi, cih pen eite in ah phawk den ni. Late 42, a neu 1na sungah zong, sakhi in tui luang silsial a lunggulh bangin nang ka hong lunggulh hi, ka Pasian aw, na ci hi. Eite in ah Pasian i lunggulh hiam? Pasian i lunggulh kei leh eite in ah lungnopna taktak a kingah lohna thu eite hih Lai Siangtho in ah eite tha hong pia hi. Mi siangtho Augustine bang na ci hiam cih leh, Pasian in ah ama dingin eite hong bawl a, tua ahih manin ama kiangah eite i khawl ma in ah leitungah lungnopna kingah lo hi, na ci hi. Tua ahih ciangin eite mimal khat ciat in ah lungnopna taktak koi ah om hiam? Hong siampa Pasian kiang pek ah om hi. Eite innkuan sungah hi ta leh, nu le pa kikal, nu le tate, tanute kikal ah hi ta leh, eite in ah i lungkhamna, i vangiknate om thei ding hi. Ahi zongin ah tua leitung lungkhamna vangiknate in ah tawlkhat sung bek hi a, hih lungnopna taktak, pumpi lungnopna hi ta leh, kha lungmuanna hong pia pen i Pasian ahi hi, cih pen kiphawk den ni. Tua in Pasian mah bel ni. I nuntakna ei le ei a masa pen munah, eite i lunggulhnate a masa pen munah koih loin, i biak Pasian eite i tungah om hi. Pasian thupha hong piapa eite sang sang zaw hi. Ama i deihna bangin ah ka nungta a, ama i thupiakte ka zui ding hi, ci leh tua lungsim i neih leh leitungah lungnopna, khamuannate kinei thei pan ni ahi hi. Tua mah bangin tuni Topa Jesu in, kei in ah kiniamkhiatna nei a, nem hithiat ka hi hi, a cih mah bangin ah Topa Jesu in ah eite hong sam hi. Bang hih ding hong sam hiam? Amah in ah kiniamkhiatna nei, nem hithiat ci hi. Tua a kiniamkhiatte, tua thupha i ngah leh leitungah lungnopna kingah a, nem hithiatna lungsim Topa Jesu kiangah i sang le zong i leitung nuntakna a nuam hi lel ding hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah kiniamkhiatna nei a, nem hithiatna lungsim ama kiang panin ah eite in pawlkhatte i sang khit ciangin ah, eite mahmah zong, nang le kei zong midangte a dingin ah lungnopna le tawldamna a pia theite i suak nadingin ah nang le kei Pasian in hong deih hi, cih pen tuni i sim Lai Siangtho sungah eite tha hong pia hi. Tua ahih manin u le naute, nang le kei i lungkhamnate bang hiam? Tua i lungkhamnate, dahnate i tuak ciang kua i bel hiam? I upnate, tua lungkhamna, dahnate i tuak ciangin ah Pasian tungah i upna, i muannate tua hong kilang semsem hi. Tua in hih leitung nuntakna sung tengin ah Pasian sim lo a dang bel ding om lo ahih mah bangin ah, Pasian bel a, hih leitung bek tham lo i kha ding tawldamna a ngah dingte i hihna kiphawkin, i leitungah lungnuam tak le Pasian, lungnuam takin Pasian bia theite i suak nangin khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.